Pini ke ning duk arni lo. Neli Jinu Vlogs a video lang pen ning dunno pik ano, ning duk pik ano. Lapen neli Jinu Vlog ta aphan ta jinso pik ano. Lapen phi a video ketheklong pen neme kri vang thup ano. Phi kipu dovai vanlo ma pu kipu pen ne ketheklong pen mat neme kri chekhang un-edetlo, angkho plup plup detlo. Lasi nanglitum laso video ko-an ma share-i, share-ik tha. Lapen neli Jinu Vlogs aphan ta chejinso pik ano. Athe ko-an ne phi aphan Jinu Vlogs chebor-ipi hem patang-i lonang pu ko-an ne bor-ipi pen jo non kopai langno jok iphi buchelong kom theklo so hem along si ning duk piklo ne so video ketheklong pen neme kri vang thulo. Anke lapen tovar kave ajok lapen hospital kave ajok lo ko-an ne kesung nang. Si so video share-ik tha nanglitum ta. Lapen phi aphan chomrong ne dodun pameji aphan thangpidun lonang. Oke, share-ik tha so video ba. Ko-an ma share-ik, share-ik tha. Kardom.